Ou te faatalofa i le maimoaga o lo tatou atunuu i lenei vaega o le taeao, le taeao lenei o le Aso Lua, le amataga o lenei vaiaso. Ia, e fou ua tatou feiloai ai i luga o upega tafailagi e pei ona i ai se tasi foi o tatou faatalatalanoaga ma le tatou polokalame lea ua uiina tuusao atu i lau maimoaga. I le maimoa faafogafoga mai lo tatou atunuu, lea ua ma faatasi ai nei ma le afioga foi ia Lomia Safune Tuuga, ia, e pei ona i ai ia le tatou faatalatalanoaga lea la a pena i le taeao nei. Masalo foi e le toe tau faailo i lau maimoaga ia lea foi tamalii o le tatou atunuu. Ae o se taimi foi ia ona tala mai faasolo lea ia ma tatala le tofa e tusa ai ma le tatou ma le agaga o le tatou polokalame. Ae o le utu o le tatou polokalame i le taeao nei, se i aumai lana saunoaga e tusa ai ma nisi o faafitauli sa feagai ma le savaliga foi i nisi o tausaga talu ai, lea ua faaiugafonoina ma ua manino ma taoto mai le tulaga atalelei. Ae se i manino ma faamasino mai Samoa e tusa ai ma le tulaga e pei ona aafia ai foi ia le tamalii nei. Faatalofa atu i lau Afioga Lomia i lenei vaega o le taeao. Ia, e faatalofa atu foi i lau Afioga Savea. Faafetai i le Atua ua tatou feiloai i lenei taeao fou. Malie lau. Ia, faatalofa atu foi i le maimoaga a Samoa aoao i atunuu e mamao, aemaise foi o Samoa nei. Ia, paia faale-talalelei, paia faale-Malo, e ofo alofa ma faatalofa atu i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Manatu le finagalo tuutasi lava lea tatou te taufai faamaloai. So se tafa o lo o maimoa mai ai lo tatou nuu, ia, lea ua ma faatalofa atu, ia, saunoa atu foi lana afioga, ia, faafeiloai i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ae o le a tatou tala mea faasolo lau afioga Lomia, lea ua maua i luga o upega tafailagi ma nisi o ualesi faasalalau, ae masalo e lelei lava le aumai pea o lau saunoaga, ia maimoa ma faafogafoga mai foi ia lo tatou nuu, le gata o Samoa nei a atunuu mamao i le tulaga e pei ona i ai ia tuuaiga lea na afaina ai ia lou tofiga ia po o le valaauina foi sa avea ai ia lau afioga ma se tasi foi e tautua po o sui o le Malo i totonu o lo outou afioaga. O le a tonu le mafuaaga ma le faapogai o le vaega lea na tupu? Faafetai Savea mo le faafesili, mo le silafia e faafogafoga fita Samoa. O le 2020 i le taimi a o tapenapena foi ia le faiga palota tele o le 2021, sa tausaili ai ia se tofi se isi e tauva mai i le lo outou afioaga le itumalo Gagaifomauga Nu.2. Ia, na oo atu ai lea o le afioga i le Taitaifono o le Laaulialemalietoa, ia, ma le Failautusi ia Vaaoao po o Saleaula. Ia, na oo atu i lou faatauvaa e fai ma sui o le o le Faatuatua i le Atua sa maua tasi. Vaega Faaupufai. Vaega Faaupufai. Ia, o le taimi lea, ia, o lo o tu mai le faigamalo o le HRPP. Ia, o na matou talatalanoa lava lea i lou fale, ia, a o nai ou matua o la e i Ausetalia. Ia, e leai se isi ou te tua i ai po o le a le sao, po o lou valaauina sao lea pe leai. Ia, ona fai lea o lau tala ia le Afioga i le Laaulialemalietoa ma Saleaula, Palemia, se i lua toe omai i le Aso Sa, ae se i ou alu e faafesootai lau faifeau. Ia, ona tatou talanoa ai lea po o le sao lea, po o te alu i le palota pe leai. Sana tuualalo. Ia, mo sana tuualalo, ona o la e i fafo nai ou matua. Ia, o le taimi lea, o le vevela ia o le polokiki i le taimi lea. Ia, o le matou nuu ua tasi uma ia i le fomai ia Peaualatiti, doctor Peaualatiti, e alu i le palota i le HRPP. Ia, e tele lava sui o le HRPP, ae leai se sui o le FAST. Ia, ae te i ua matou talanoa loa i le afiafi o le Aso Sa, ia, fai mai loa ma le faifeau ia Laauli, ia, afai lava o le finagalo lea o le Atua o le a tatou o lena. Ia, o ioe loa ma matou omai, ou sau loa lesitala au i lalo o le Faatuatua i le Atua sa maua tasi. Tusa la, o au lava Savea o le sui faavae. Ia, malie. O le Faatuatua i le Atua sa maua tasi. Ia, faaauau ai lava lea. A o le fala a taimi lena o lea ou te pulenuu. Oh. Ia ua feikai nei ia isi tagata ma fai mai o la e tu le Malo e tatau ona ou lagolago i le Malo ona o lea ou te pulenuu. Ia o lau tala na fai ai Savea, o le mea lea o le palota, o la oe lava ia tatau a oe lava ia. E le forsia e le isi lau ekisi. Afai lava ua e filifili i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, alu oe i la oe ia tatau. Afai ua e filifili i le HRPP, alu e lagolago le HRPP. Afai o lou finagalo toatasi. Afai foi ua e te finagalo i le faatu i le tautua, alu e palota i le tautua. O i ina la, na faavae mai ai lou manatu ou te lagolagoina le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona na ou vaai, aua o au ou te lotu EFKS. Ou tilotilo i le tele o tama o le Ekalesia, ia, ua ave le Tulafono, le Tulafono foi lea i tax. Lafoga a faifeau. O au la, e tatau ona ou alu e lagolago le mea lea e lilifa i ai ia le EFKS, e aveese tax a faifeau. O le itu lena na ou alu ai lagolago ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae o le faasologa mea la, o le fono la a Pulenuu na fai Salelologa, uma lava la o le matou fonotaga, taimi o Minisita ia Dr. Talalelei Tuitama, a o le CEO o Afamasaga, o le tamalii tamaitai, o le tamaitai. Ia, ua uma la le matou fonotaga ae tu ai loa i luga ia le susuga foi i le faifeau po o le ACEO sa i lea taimi ia Latu ma saunoa mai, o sui tamaitai ma sui o nuu, ia, o suli vaaia ia o le faigamalo HRPP lea e tu mai i tua i nuu ma afioaga. O le saunoaga lea le susuga i le faifeau. Ia, o le saunoaga lea le susuga i le faifeau. Pei o lea aumai pito tasi lona finagalo e agai e lagolago uma le itu lea. O i ina na ou iloa ai e HRPP. Ia, o ou sii lava lea o lou lima ma ou tu i luga, e malie lau susuga i le ACEO, vaeatu le afio mai o le Minisita ma le Pule Sili. O le mea lea o le palota o la oe ai ia tatau. Malie lava. O i ina na faavae ai le manatu le fiafia o le Matagaluega i te au. A o Ofisa Sili i Savaii, ia le susuga ia Mase, ia o le tamaitai foi. Ua uma lau taape, ae valaau mai Mase ia te au, ia ma aumai lona le fiafia i lau tala lea na fai. Ia, ua ou jokes atu lava lea i ai, fai atu, leai, o le mea na o le palota ia afai ua ou lagolagoina le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, alu au ia i le faatuatua, ae o outou i le HRPP. La e moni lau saunoaga. Ioe, ia na faapena lea. Ae ou oo loa i lou fale, o la e i ai au faamaumauga, aua o le mea lena lea ua ou malo ai nei, ona o le lelei o au faamaumauga i aso ma. Ae vili atu ia Mase ia te au. Ui, leai na vili atu Peaualakiki ma fai mai, aua o Peaualakiki o le tuua ma le matou nuu. Fai mai, o lea o le a fai le fono a le matou nuu, ae ou te tapena, a ou le sala, e faatea. Ou fai atu, aisea? Ae fai mai, leai o lea ua vili mai le Matagaluega. Matagaluega lea o Tina. Vili mai ia le Matagaluega o Tina ma Tamaitai i le matou nuu. Fai mai ua ou solifono. Ou fai atu, se leai e sa tatau ona aumai se tusi aloaia e logo mai ia te au. Ma ou alu atu le, o le sitepu muamua i lalo o policy o tatou faigaluega, tatau ona avatu au ma te faatalatalanoa. Ia, fai suesuega. Fai suesuega. Lua, afai e faamaonia, tatau ona suspend. Ia. O ala na na ou manatu ou vili ai. Peitai, ua vili atu lava Mase fai ma sui o le Matagaluega i o i le matou nuu. Ia call atu loa ma le matou nuu tele, po o faletuua ia Tuga. Ia ma fai i luma i le fono a le nuu. Aveese le. Aveese loa oe ma lou tofiga? Aveese le tofiga pulenuu, faatea ai ma au ma lau fanau ma lou So. Savea e, savea e le taugofie. Malie lava. Ona e kanisi si ou aiga ma tou o fai le ki a le nuu, pasi le povi aumai ma le nuu, aumai le $1000 e ave ma le nuu, ou ifo, ou ifo. Lou talitonuga, toe talia ia. Peitai savea e le i faapea. Aumai lava le faaiuga, ua talia nei mea. Ua talia le earphone, talia le $1000, talia le povi, talia ma le ki. Ae sau lava le iuga, ia Savea e le taugofie. Malie, malie lava. Ina ua ou savali atu ma le maligi o ou loimata, faamalamalama mea i si matou nuu. Ave uma i ai le mea tou pulenuu ae oo i le esi, e taugofie Savea. Malie lava. Moni, moni sau. O ou toe tu i luga ou savali o le aoga la e aoga ai lau fanau, le alofi o Taoa, e faanoi mai lau fanau, taugata le fau ka pole ai. Talofa le. Maligi loimata o lau fanau. Malie lava. O i ina na faavae mai le ola na safa i si au fanau. Aumai mai o le siosiomaga na i ai, Safune, matou mai na tai mai le aiga o lau lou toalua. Sui le aoga e aoga ai lau fanau. Sui le mea matou te ola ai, sui le mea matou te atiae ai, ae tiai lau faasinomaga. Le taugofie, le taugofie. Ou nofonofo lava lea ma ou tatalo i le Atua Savea, aumai se mafaufauga filemu. Le taugofie. O i ina na malosi ai loa lou loto, e alu e lagolago le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ina ia sui le faigamalo, o malosi le polokiki. Abuse le power. Sao lelei tonu. Ioe. O i ina la na ou sau ai loa, ou faasoa loa i loia ma isi auala, o le a le mea e tatau ona fai. Fai mai le upu a isi au faauo ia te au, se i uma le faiga palota leaga lea e vevesi. Uma aega le faiga palota, e malo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le mea ua oo mai ia te au, ua ou le iloa po o ai lau alu e sui. Aua o la ou te loto tele malo lau mataupu. Aisea? Leaga o le malo sa ou alu faatu, a o lea o le a toe tigaina e totogi mai tupe ia ia te au. Pe a ou malo. Savea na aumai ai le musumusuga a le agaga, ou te alu pe fai sau loia, fai sau tusi, e ave i le Matagaluega. Ma e oo mai i le aso na saini ai le maliega lea e totogi mai ia le lau contract, e pay mai lau konekarate. E le i oo mai lava se tusi a le Matagaluega e tau mai ai le mafuaaga na faamalolo ai. E se mea. Savea tusa a ou vaai ai i faiga ia na fai e le auvaega ia lea na ou taua suafa ia lea sa i totonu o le Matagaluega. Lea ua tauvalea ai le Matagaluega. Tusa o le tau a latou e sili atu le latou atamai ia tatou. Malie lava. Ae savea na tatou aoga uma. Moni, moni tatou aoga uma. Fai loa lea o lau tusi, ua saini ai lau loia, o lau loia o Malaga-ma-alii Hana Gauta Keti. E i le foloa fa o le Faleogo. Young William. Young William. Ou loa lea ma talatalanoa ma lau loia, fai loa le ma tusi ave. Tali mai, fai mai le tali, ae sau ai ma le tali tusitusia i le taimi lea o mase ai le pule i Savaii. Fai mai, aua e te toe fesili mai le Matagaluega, ae fesili i le tou nuu. Mai vaai. A o latou lea na ave le lipoti ane le nuu. Ave nuku. Ave nuku e leai se Ave nuku. Sao lelei. Ou fai atu loa i lau loia, e tatau ona fai sau tusi e tali ai le tusi lea a Mase. Ae ese ai le tusi a taua e toe tali e le Matagaluega e aumai la minute o le fonotaga pe afai o le. E le o le nuu lea na tusi atu ai taua o latou. O le a le mafuaaga na faamalolo ai lou tofu le nuu. Fai mai loa lau loia, lea la a toe tali na ia, ae fai pea sau tusi e tali ai le tusi a Mase. Mase. Fai lau tusi faapena ona fetusi ai. Tusa la ave loa i ai, aumai loa minute o le fonotaga. Ma lea ia te au le fai. Lea ia te au uma faamaumauga. Iloilo atu e lau loia, e leai se mea e tau se solifono o i ai i totonu. Ioe. Final loa ma sailiga ma lau loia, o le a tusi loa i ai. Ave lau claim. Ia. Ave lau claim, ma ave e tolu la ia vaega o le tusi na ave. O le toe foi o au e pule nuu. Pei mai lau konekarate. Ia. Lua, tolu loa. O lau su, o lau claim. E 200,000. Ona e le taugofie lau tamaliiaga Savea pe a tauvalea i mea Sao lelei le saunoaga. Le taugofie. O nuu ona ou finau malosi. Saili le amiotonu. Saili le amiotonu. Sao. Ave loa le ma tusi mai le loia, a uma le 7 aso e le i tali mai, o le a oo loa i le faamasinoga. Le court. Leaga lea ua i ai ma faamaumauga. Ae peitai, ua aumai loa le latou tali, o lea ua o le a ave i le latou loia, le AG, manatua le AG e tu mo Matagaluega a le Malo. E ave e iloilo, pe sao au, pe sao latou, i le latou faaiuga na fai. Ia, tatali, tatali, o le umi o faataamilo o lau mataupu. Sau le tali mai o le AG, e malo au. Fiafiaga tele ia te au. Ioe, Samoa, o se fiafiaga tele ia te au, ua fuli. Ioe, ua faaalia mea, faaalia le amiotonu a le Atua. A o le mea foi na ou faanoanoa i na mea, aumai le tali e le AG e malo au, ae leai se kopi e aumai ia maua. Ioe, fiu ai tauanau le kopi. Ae vili mai ma te o atu ma lau loia e fai se soalaupulega. E leai se soalau, tusa na fai le soalaupulega, e le i ai le CEO ae ou fai atu. A, ia Polataivao Manutagi, la e, la i le taimi lena na matou fono, sui o le Matagaluega, ou fai atu, ou te le talia nisi lava mea, pau lava le mea, totogi mai lau konekarate, toe faafoi au i Pulenuu, ma pay lau, lau claim e 200,000. 200,000. Alu alu, fetusiaiga, ae aumai loa le latou offer, e a pe a ou malie ia e pay mai lau konekarate ae ae po le pe mafai ona ou alu atu ma toe talanoa i lau claim. O le aso lava na matou talanoa ai ma le CEO, le afioga ia Loau, se o i ina na mafoe atu ai lou le fiafia Savea. O le mea o le tagata e le afioga ia Loau e savali mai, e kamalii. Na na sau a Loau, ofo i lalo, faatoese loa ia te au. Tagata o la e E atamai, e atamai e ma e lava saunoa le mea e tofa. atamai, e atamai, ma e lava le tofa. Ioe. O le tagata foi o le galuega. Ioe. Na na saofai i lalo o le CEO le La i e ai nei. gati, o lave fau gati, o la e gati saunoa. La e silafia e Loau e sese Sese latou. A fai mai Loau, mai Loau, e leai se isi matou tala loia na le faatoese, faamalulu atu ia te oe. O matou le sese, a la ua aumai le, a la ua aumai le, le iuga mai o le, le iloiloga a le AG. E sese latou, E sese le pogi e latou le. Ioe. Faatoese le CEO. A le mea ou te fiafia ai, ua faamalolo ai la ma tagata ula nei. E, latou nei o lea sa, ua mafua ai ona e afaina. Ua mafua ai ona afaina. Ma e, o lou Tuuaiga sese. Tuuaiga sese, leai ni faamaoniaga. Faatoese loa le CEO. O i ina Savea na fai ai lau tala lea, la e faafogafoga ia le Matagaluega. Loau, faatoa faatoese lava lea o se sui o le Matagaluega talu ona ou savali mai luga o le lefulefu ma luga malala, tulou Samoa, le matuitui o upu. O le mea ou te alu ai, fai mai, o lomia ua faatea le pulenuu, o lomia ua faatea ma le nuu. E le taugofie, fologata. Na ona faatoese o Loau ua fai atu loa Savea, Loau, a tapena i le Atua se mea e ese le matagofie. O le taimi ana e saunoa mai ua talia e le Matagaluega lo outou sese, po o a miliona ou te le toe talia. E se au, malie lou loto, malie. Ua outou lagona le tou sese. Mea lea, ua lava lau konekarate e pay mai, 15,000. Lava lea. Pay ma le pay o lou totogi o lou loia. Lava lea. A o le 200,000, Lau claim. O lau claim. O lou lea sao i le atunuu. Malo, malo. Faamagalo. Lou lea sao i le tamaoaiga o si tatou atunuu. Ia ua alu mai le 200,000 o lea e tau atiae Samoa. Ma le te i au tigaina i fua le faigamalo fou. Na matou tigaina, e le o latou na amata le faafitauli. Mea lea, o lau tuualalo Savea i le aufaigaluega a le Malo, i CEO, ACEO, Senior Officers, ma tagata uma o lo o faigaluega i totonu o le Malo, se malilie ia. Afai ua tofi e le Atua le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e tauave le Malo i lenei taimi, tatou o e lagolago, tatou o e oppose. Ioe. O ai foi le isi Malo pe tumau foi le faatuatua i le isi palota, o le taliga a le Atua. Ia pei o le talanoa atu lea ma le agaga tumu i le faaaloalo i le faafofoga a Samoa i atunuu e mamao aemaise foi o Samoa nei, i lau Afioga Savea. ia lenei vaitau ae faafetai i le tofa faale-Atua i lau Afioga Lomia, lea ua e faamagalo ai lava, lea ua e faamagalo i tulaga e pei ona i ai nisi ma le tele o vaega, a lea ua e saunia lou finagalo, lava na o lau konekarate. O le a le umi lea ua lau konekarate lea ua faatupe nei? Ia ua tofiga pulenuu lava savea e 3 tausaga. Ia, e tasi la le tausaga na serve ai, a o le isi 2 tausaga, e lea la pay mai le Matagaluega. Ia, ae ae fai ai foi ma e avanoa i lenei taimi savea. Ia. Ia, aua e ua uma lava ona toe teuteu si matou nuu, Ia. mea uma na tupu. Ia, o le agaiga i le lumanai, ia, le tatou nuu, ia, ua ou faamagalo i mea uma. Malie lava. A o le agaiga i luma, tatou savavali i luma. Teu le tatou nuu ma fai faalelei ia tatou nofo ai aua le itumalo. Ia, o le tala lea ma le agaga e tumu faaaloalo. Malo, ia, lea ua faafofoga ia lo tatou atunuu i le tulaga e pei ona i ai le saunoaga ma le tofa foi i lana afioga. I ituaiga tofa nei o lea e manaomia i le tele o afioaga, e tausi ai le va lelei, le tofa e maua ai le toafimalie ma le filemu o afioaga. Ia, manatu ia le maimoaga o lo tatou atunuu, lea ua manino vaega uma e pei ona saunoa ai lana afioga, e faamalamalama le tele o vala, aemaise o tuuaiga ma le aafiaga o lona ia foi tamaliiaga atoa ma lona faasinomaga ma i latou uma o lo latou aiga, lea na afatia ma tauleagaina ia ona o nisi o vaega e pei ona i ai foi ia faasalalauga ma tu ma aga foi a i latou sa faatinoa na taimi ua tuanai. Ae manatu o lea ua manino, o lea ua faaalia lea mea amiotonu a le Atua, atoa ma lona finagalo, lea ua manino a tatou taulelei, ia o lea ua lagona e lana afioga le loto faamagalo i nisi o vaega, a lea ua toe faafoi mai lava le tali i lana mataupu, o lea ua toe togi e le Matagaluega ia lana konekarate atoa ma le totogi o lana mea. Ia, vagana i se isi mea e te fia saunoa ai lau afioga, manatu foi ona o lea e i ai tuatuagia lau afioga i lenei aso ma le faamoemoe. Faafetai Savea, ia manatu ia e se laolao lelei lenei e avatu ai faamanuiaga i si matou nuu. Ia aemaise foi o le Matagaluega, lau Afioga i le Minisita ma le CEO ma le loaloa o le Matagaluega, uma ia futia. Tatou savavali i luma ma tuli i luma se ai aua le tamaoaiga o si o tatou atunuu. Faafogafoga mai foi ia Samoa i atunuu e mamao, ia, o le a se tala ua paela ma sasi, aemaise foi o Samoa nei, ia, e topo lava le tautai ae sese le gatoiama. Ia, ae agalelei le Atua i lo outou faiva ma valaauina aua lo outou sailigamalo i atunuu e mamao aemaise o Samoa nei, ia mamalu foi faatalalelei, ia, o tama faasau o le talalelei e malu ai le aganuu. Ia, agalelei le Atua i lenei aso, manuia lava fuafuaga Savea. Faafetai. Ua faafofoga lo tatou atunuu i le saunoaga matagofie mai lana afioga, ia, e pei ona i ai le tatou faatalatalanoaga i lenei vaega o le taeao. Manatu foi, ia, ua manino Samoa, aemaise o lau oe foi silasila ma lau maimoa ma lau faamasinoga e tusa ai ma le mataupu e pei ona aafia ai foi lana afioga nei. Ia, manatu o lea ua ia tatala le tofa ma faamanino vaega uma. Ia, manatu ia tele lenei aso, ia, ma e te maua nei ma lana afioga. Soifua ma ia manuia.